Iya, tabi peninga. Nyadi selamat kitai betemu baru. Selamat ninga ke cherita lalu selamat beperindang kitai ba Dian Linang Channel ke lemai tu. Nyadi endang baka selama aku datai merindang kita becherita ke kita. Ngena cherita ke endang udah disediaka aku ba channel tu. Jadi kita nemu ditu semina dua iti cherita ke agi bisi. Nyadi pia mega sepiak nyin sama. Aku arap ke kita besabar mah nganti aku ke nyau laun datai sehari tu laban pagi tadi enda entu nyamai enda isi asai iya ka nyilu-nyilu nyunda ka aku ngenatai kediri. Jadi taja pia lemai tu. Asai ke ulih aku nguji ngenatai cherita ngagai kita. Nyadi penatai aku ke sekali tu peninga ka nampung ke kita cherita Balang enggau Anding ba tusun ke 39. Nyadi tusun ke 38. Cherita tu leka kaku naka laman Balang enggau Santih. Sekali tu sida tiga iya ke nurun nemuai ngagai menua sida Santih kin. Nyadi ke batang iya ukai ka nganjung Santih nya nemuai tu laban. Betul laban ke ka ngenatai ke empu kin. Angkai iya ka nemu rentak nama kebuah laki enda pulai mati ka. Nama kini gaga iya din nya kini engka nya baka nya. Laban tu deh bini berayun nya suba. Nya alai sida tiga aja kenu ko. Nyadi anak tudah Balang iya ke nama Balan nyu besai iya nya nyadi enda enggau iya dasuh apai iya enggau indai iya nyaga rumah sida iya. Nya kebuah iya enda enggau deh. Ngagai ke laban enda temu pengelama deh. Sida tu din nyadi ngai nyadi rumah tinggal ke kelalu lama nadai dapur enda tungkun ukum orang kitai. Taja pen tuai rumah nya teleba sida iya mesti ka bisi ga tinggal dia. Nyadi orang bukai nya bisi bini orang meh diau dia. Nyadi kenu ku cherita ngan sida berayun tu nadai. Laban bini berayun nyu kin deh ngiga berayun. Nya kebuah nyu kusung deh. Tang laban berayun tu tuai rumah taja pun berayun nya kin nadai pulai suba empai tukar sida iya. Nadai siko orang berani nukar berayun nya. Kenu ko. Nyadi pia mega Balang tu enda terus terang ga utai ke nyadi. Maya nya, nyadi nurun meh sida tiga nya bejalai. Enda ngawa tudah tudah ending. Nyadi nama deh lama kelama sida iya bejalai endang baka baka sida kelama tu ukai nya semak deh. Randau Santih enggau Laman kenu ko macam-macam utai ke dedinga Balang. Tang Balang enda nemu nyaut nya. Enggai ga Balang tu tak nyebut-nyebut utai ngapa deh. Laban bisi meh seduai nya nanya. Nanya bini Balang nya nanya meh. Nama pengawa ila meh kita nemu. Nganti datai din aku enggai nyadi nyebut kitai tu mansang kin. Pia deka Balang disebut aku ditu ke tak lain utai ke nyadi din enda aku ke padah kita bula. Angkai agi ka diau din mih nya nadai aku nemu nusi kita. Pia deka Balang. Nyamai ga saut baka nya enda pia kita au nadai nadai medih tua deh saut baka Balang nya. Nyadi kenu ko cherita tepajak sida bejalai. Sekali nyu enda berasai sida iya nyu semak enggau menua sida Santih. Uhh nyadi Santih nemu mah nyu udah semak nya iya lalu madah ngagai Lamban enda jauh iya ditu pia deh ko Lamban ba senang ati kenu ko legi sepi enti bisi ngaga ulah deh legi sepi pia deh ko. Nya utai ke ba ati Lamban nya enda nemu tu utai sebut aku tu. Kita deh enda baka nya kita. Au tentu kita baka nya. Enti meda engka kita kena pulai din neh. Sigi bisi aja utai ku kita nya. Tang lamban tu baka pikir kita nya. Nyadi kenu ku cherita iya menda lama sida lalu datai derumah. Nyadi maya ke datai derumah dia meh Balang lalu ngangau. Maya Balang ke ngangau kenu ku cherita nyadi nal ga sida nya dia laban ke. Baru udah pulai empai entu bangat lama. Bala sida balang udah mulai tempu ari nya. Tang sekali orang ke ngangau tak dinga munyi nyawa balang. Apu. Pia deh ko. Tuai rumah ujai. Kada enda ka baum ngerami deh orang dia deh pia deh ko sida iya nundi. Nundi tudah berayun kenu ko laban seduai nya suba empai derami. Pia deh ko berayun. Oh oh ko tuai rumah ujai nganu berayun bejaku enggau berayun. Oh manah meh nya ti datai kitu ka ngerami aku. Alu amat munyi ko kita bedau derami ka duai iya tu. Iya bedau derami enggai bulih anak kitai. Pia deh ko. Berayun nemu ge berayun tadi. Nyadi berayun lalu malik ngagai orang ke ngangau nya tadi peda iya amat bisi balang datai. Tak perening iya peda iya tak bini balang entudi. Nyadi malik ke belakang ari belakang bini balang peda iya tak bini iya empu iya lalu nudok kediri. Ba ruai tuai rumah laban ruai umin tu suba berimbai enggau ruai tuai rumah ujai iya lalu enda duduk ba ruai sida iya lalu nudok kediri. Ba ruai au ba ruai ujai kenu ko nyadi enti nitih ke ditu suba. Seduai tu enda begulai enggau anak nyelung seruba bisi anak ke ngibun bilik nya. Nyadi tu engka nya bilik bekeni ku nya tau berimbai dia berimbai enggau tuai rumah. Engka ditu bisi salah gaga orang skrip tu laban. Ba pun tu kemari aku meda seduai tu kediri nyadi bilik sida umin suba diibun anak nyelung laban ke bisi anak indu anak laki tang ditu dep peda tak berimbai enggau tuai rumah iya nuduk kediri ba ruai tuai rumah maya iya ke meda bini iya bisi enggau pia deh ko ba tu. Nyadi kenu ko cherita sida nyin lalu niki. Maya sida niki kia lalu tama enda nadai nganti-nganti bala sida balang laban nya ukai orang bukai deh teleba nya. Kenu ko lalu tama keruai tama keruai meh ari tanju nya bejalai tama keruai. Nyadi meda nya tama keruai dia meh berayun tadi apo enggau amat. Manah enda ga bala kita ka ngemai bala kitai datai kitu ngemai bala bala aku datai kitu au bala dik enggau ga amat meh nya amat enda betah meh nya. Aku tu baka nya meh baka iya enda betah tang kati ku enggau tuai tu tuai rumah ujai tu empai ngasuh ku pulai. Pia deh ko Berayun bejako nyadi balang enda nemu bejako. Enggai nyadi bejaku. Laban terselingkut ke iya tuai rumah ujai ke enggai ngasuh pulai. Pia deh ko iya. Duduk duduk ditu, ditu ruai kitai duduk. Pia deh ko Berayun. Kenu ko nya nyadi sida lalu nuduk kediri ke iya. Iya pa lalu nabi Balang nabi bini Balang lalu nak Nama tu merap bini empu meh enda betah meh nya neh merap baka nya. Kenu ko nya baik gedi nemu gedi ngenatai kediri kitu meda aku enda pulai. Aku nyu lelengau meh ka amat ku tu pulai. Tuai rumah tu ke bedau ngasuh pia deh ku iya. Nyadi tuai rumah apan enda meh bejako laban Berayun tu nyelai endar. Nyadi kenu ko cherita maya nya meda ke tuai rumah ke ngetan ke iya enda ngasuh pulai dia meh bini. Tudah berayun lamban deh nadai mayuh jako laban sigi enda entu mayuh jako ga inya au nadai ngawa meh baka nya pia ne ku ati iya enti nya enda ngasuh iya pulai. Kenu ku cherita nyadi maya nya tak duduk meh sida iya dia tak empai entu lama udah duduk peda tak pansut nyelung ari bilik. Kenu ko nya nyadi nyelung lalu merening lalu nunga sida dia. Neh. Au bayak meh kita nemu datai nemuai kitu uhh Santih pia deh ko nyelung eh aruh iya ga nyau lama udah nadai nemuai. Sekumang ke udah debai balang nya kin lalu nadai kala nemuai nya nyu bisi ati ka ngemai nemuai kitu pia deh ko. Nyelung eko Santih bejaku enggau Nyelung. Nyadi Nyelung tu enda nemu siku nya ke bini Berayun kenu ko iya pen baka nya mega lalu ngelalu ngerandau nabi siku nya. Uhh au kita tiga aja ari nyin kemari. Pia deh ko Nyelung. Au kami tiga aku nyu irau amat ati meda nya berayun nya tak nadai mulai kediri. Enda nemu nya kedetan ke tuai rumah munyi ku iya enda dasuh pulai. Au enti nemu kedetan ku enda mah ku. Kitu ka angka nya bisi pengawa bukai ke ngasuh enda pulai. Pia deh ko Laman tak deh bejako jako manah nyadi kenu ko cherita. Lalu tekenyit ati nyelung apu kada anak bini iya tu. Pia deh ko nyelung. Nyadi udah baru ka ne nemu tudah nyelung dia meh berayun lalu bejako baru kenu ko cherita. Tak madah meh berayun ngagai bini iya dia. Nyadi baka tu ke tu lamban kebuah aku kena pulai ngambi kita ninga enggai ke orang salah sangka enggai ke pedih ati ukai enda kami datai kitu suba angkat bisi dikachau orang rumah sida aya ujai meh tu. Nyadi dekachau orang belama, sida alu ngemai kami bebalas ke utai nya. Nyadi udah kami pulai bebalas ke nya suba. Sida tu agi nangi-nangi amat meh musuh udah mayuh mati laban kami. Tang sida tu agi nangi-nangi. Alu ngetanka aku laban meda aku ke baru kitu. Nyadi bala ke bukai sida anding sida balang. Pulai suba, aku tu tinggal agi detan ke orang ati sema bisi utai ngachau nadai ngawa laban aku tu ke baru kitu nyu ka madah ke sida iya aku pan ulih mengetan ke rumah tu pia deh ku aku nya kebuah tuai rumah ujai enda ngasuh aku pulai. Nyadi bedau entu lama kami udah pulai sida iya udah pulai. Bisi baru ga orang ngachau kitu nya ka naban ke ka tangkap nyelong nya. Nyadi sida alu ku gagai meda sida iya lari enda ulih aku nyadi takut sida ka aku nya aku nyu detan ke tuai rumah kitu ngaih ke nadai. Nyaga rumah sida tu laban sida nya bisi datai baru nyadi aku tu debai tuai rumah begulai enggau iya ditu. Pia deh ko Berayun bejako. Nyadi kenu ko cherita meda baka nya tak angkat meh tudah. Au tudah nyeluang tadi ninga jaku berayun nya. Tak ngemula ka aku meh tu pia meh ku ati iya. Lalu ngeramak kening tudah berayun iya perlu pulai ke bilik kenu ko. Nyadi lalu bejaku bini berayun neh nama iya nya tak ngeramak kening dek deh berayun lapa iya baka nya. Nama amat utai ke tusi da nya, bula nya. Enggai nyadi bula nya, nya iya sigi baka nya iya nya dih. Iya nya sigi ka ja baka orang ke latah-latah iya nya. Ati iya salah utai sebut dik nya ti semak tadi dik keramak iya meh enda dek nya pulai kin nya. Nya ambi orang da keramak iya din legi. Pia deh ko Berayun bejako. Nyadi pamai udah baka nya sigi semua orang kachau iya. Nya meh aku tu dasuh ditu ngetan ke nya. Nyaga nya laban iya kadang-kadang nemu ka rari ke tanah ngagai ke takap munsuh. Pia deh ko Berayun nyadi ati baka tu aku ka ngemai kita japat pulai ka aku tu awak ke tuai rumah aja nyaga iya ati ulih ngai ka aku da keramak iya enda alah laban di bisi ditu. Enda nyamai ke di peda aku keramak iya belama. Pia deh ko Berayun kenu ko tak empai entu lama. Nyelung ke udah tama ke bilik ngeramak iya tadi peda nyelung lalu ngemai duko pansut ari bilik. Dik tu tak ngemula ka aku tak macham-macham jaku dik tak nipu kami. Pia deh ko Nyelung pansut ari bilik lalu ngemai duko ka mantap iya. Nyadi kenu ko cherita iya lalu angkat bah. Enda ulih sabar tu. Iya nya nya udah gila. Bula jaku aku, nya meh orang latah tu sigi ka macham-macham enda keramak ka patap rari kitai lamban pulai kin kitai. Nadai ngawa nya tuai rumah ila aku ati bisi penusah padah baru ga kita kau aku datai kitu. Nyadi sekali tu enda ulih enggai ke iya nya majak gila legi patap iya kitai. Pia deh ko. Berayun, kenu ko cherita, utai ke nyau begau dia nyadi bala anak tudah nyelung. Kenu ko meda indai tak detundi orang bekenya. Dia meh sida nya tadi lalu angkat magang iya ke indu angkat iya ke laki angkat. Bula iya nya. Iya nya ke ninggal kediri ditu ka jadi enggau indai aku. Udah ngaga ke rumah kediri seduai iya. Pia deh ko bala anak nyelung nya tadi. Ooh ninga utai ke munyi nya kenu ko dia meh laman lalu gerinsa udah ka angkat nya tadi. Ka tama angkat ukai pulai angkat tama ngagai bilik tuai rumah laban ngira siku nya gila. Nya. Nyadi kenu ko cherita meda bekenya dia meh orang nyau begau dia. Nyadi laban balang nasib enda balang bisi lalu ngerara sida iya kenu ko. Nyadi pia mega berayun nya tadi enda dasuh sida pansut enggai ke nyau bebunuh ngelap delaban bala anak. Nyelung. Tang ti bebunuh enda tan sida iya laban berayun tu deh. Berayun tu bisi pengaruh. Kenu ko nyadi nama deh bala sida iya dibilik din detan orang enda dasuh orang belaya agi ga balang bisi dia. Nyadi berayun nya enti ukai alah laya sida iya nya. Bekenya ku nya tadi. Nya ne pia mega. Nyelung pen de ditagang orang meh dibilik din mayuh murah ukai siku dua enggai ke nyadi ke penyarut pia deh ko ya. Nyadi nama deh maya nya berayun lalu bejako iya berayun enda murah nagang berayun te enda orang ngachau iya enda masung iya. Nyadi akih enda ulih lama kami tu ditu enti. Sida nyelung nya nyau majak gila nyau sampal diri sebilik. Mati kitai nalah kitai ila nyau enda mati enda temu nyau bebunuh ditu. Nyadi pulai ga aku nya bini aku bisi datai ngambi. Pia deh ko Berayun kenu ko nyadi Tan ngasak amat gerinsa nyelung dibilik deh nadai nyadang utai ke munyi nya udah dikemula ke. Berayun nya. Iya kumbai tuai rumah ngetan ke dia tadi nya. Nyadi kenu ko empai meh orang ngasuh pulai nganti ke manah agi berandau tai iya lalu narit jari nyelung mupuk dulu. Nyadi mupuk ka kami duai iya ati Dik agi ka ditu balang dik bai dik ditu bini dik udah nya ila ti dik nitih ga nitih kami duai bini aku tu pulai peda dik manah sida iya. Enda ulih lama ditu ati orang gila ngaika kitai nyau bebunuh ila. Mupuk kami duai iya. Pia deh ko iya. Nya aku ke enggai lama ditu deh. Sekumbang aku ke ditu ukai teberapa kali nya gila baka nya lamban. Tang aku agi ngenang budi tuai rumah tu manah amat ngasuh ku tinggal suba. Ti enda ngenang iya manah lama aku udah pulai. Ingat ke di belama aku tu. Pia deh ko Berayun tadi. Nya meda baka nya, nya kami kena ngasuh deh ninggal kediri. Nya balang udah pulai kapa deh bangat ninggal kediri. Pulai meh kitai. Pia deh ko Laban deh bejako enggau Berayun. Ka pulai meh aku tuai rumah ga enda ngasuh. Asuh iya jaga laban nya ke agi gila balat suba ukai baka nya iya gila. Pia deh ko iya. Nya nyadi kenu ko seduai alu mupuk mulai kediri. Nya nyu pechuma meh tudah nyeluang nya deh udah diperinsa iya. Kenu ko iya alu mulai kediri jaku iya tu. Tusah amat. Orang enda entu berani ka ngelaban iya laban udah dipeda empa iya maya ke ngayau. Agi gia enggau orang bukai dia manah, nya aja penyalah iya tu tak ngemula ke orang dia. Tang bisi ga sida berunding nadai ngachau laban nyeluang nya ke balu udah bisi anak pia deh ko nadai enda menya beranak baru pia deh ko engka nya sida iya nyau nadai ngira nya nyu. Enda ngira nadai ke kira ukum tu enda alai ukum iya tu tadi. Iya lalu mulai kediri nya. Nyadi sepemanjai rantau jalai kenu ko cherita seduai tu ke mulai kediri nya meh iya ke ngeranau nyeluang nya. Ukai nyeluang ngeranau laman nya. Madah ke nyeluang nya endang sigi gila baka nya dalam sebulan ameh nadai meh dua tiga kali iya ke gerinsa ngeramak malu ka mantap orang. Pia deh ku iya. Nya enda deh tu di empu meda. Enggai ke kumbai di bula ati orang tusi. Pia deh ku iya bejaku enggau laman. Nya meh kitai ke diau menua orang peda-peda utai ke endur kitai diau. Enggai ke tekena ke utai baka nya. Tau ke ingat ke deh jaku ku tu. Enti deh mati nama penyadi deh. Aku nadai meda di di enda meda aku. Pia deh ko laman. Uhh nyadi ingat ke jaku ku tu. Enti deh agi ila tau ke orang kitu agi minta tulung. Anang deh ngetu ba rumah tu. Enda alah iya nyau ngagai deh baru. Laban nyelai orang gila tu. Pama dik udah enggai dipeda iya tadi belama meh kedipa gagai ka dipalo iya ka dibunuh iya. Pia deh ko Lamban. Nya mih arap ke enda meh aku tu. Arap ke iya nya gerai ga ila. Pia deh ko Berayun nyadi seduai lalu mulai kediri. Kenu ko cherita pemulai seduai tu tadi laban nadai entu utai dikira enda entu bangat berumban seduai tu ke pulai lubah-lubah. Leka kitai dua iko tu ke pulai lubah-lubah. Diatu kitai nyau ngenang Balang enggau bini iya ke agi tinggal din. Kenu ko iya nyau naka pemendar. Nyelung nya ke nyabak ke berayun meda ke mulai kediri. Tang meh nya meh sida serumah dia iya ke nipu iya. Nyadi Balang lalu madah ih anang dek gila enggau berayun nya. Pia deh ko Balang bini iya nya ukai talah gaga dep nya enti nemu. Enti iya nemu enti berayun nya enda nemu nyilat nya dipadah ke amat udah jadi enggau dek. Begau kitai serumah tu. Kami semenua din amat nya indu. Enti utai nyadi baka nya nadai berani nangkap bini iya nya. Pia deh ko Berayun eh ko Balang bejako enggau Nyelung tadi. Nya nyadi pia mega bala anak Nyelung nya nyau nangi sida iya ninga Balang ke nyebut utai ke munyi nya laban bini iya nya setengah antu. Nya meh ke ngasuh berayun nya kering peda ari bini iya nya meri iya tegal. Tang utai ke udah nyadi anang ngingat ke nya meh kita. Kami tu enda mentu berani pama bini iya nya udah nyebut. Sida serumah udah enda ibuh kira nadai siku ka mantah jaku bini iya nya. Bini iya nya asal suba ukai kitai mensia baka kitai tu. Pia deh ko Balang. Nyadi ingat ke tu anang nyimpan pengeringat agi kita. Enti kita nyimpan pengeringat agi iya nemu iya din. Enda alah lalai kitai. Pia deh ko Balang nyadi ninga utai ke munyi nya nyau takut sida iya. Kenu ko iya nyau takut ke dikeremba Balang munyi nya. Nyadi bini Balang santih tenda munyi ninga utai ke tusi Balang. Nyadi tuai rumah nya pan nyau takut meh. Hii nasib mat aku genda mayuh jaku nyaut jaku. Iya ke disebut berayun nya. Berasai enti aku tak madah jaku berayun nya bula, aku tak jampat nimbal. Enda nemu utai ke baka nya. Mati meh aku laban bini iya nya. Pia deh ko tuai rumah ujai. Nya meh. Nya meh kitai enti meda orang datai anang guai tak ringat baka tudah nyeluang nya. Aku bendar meka madah tang enggai nyadi ka nyebut bini iya meda aku deh. Enggai nyadi nyebut pia deh ko Balang enti sema bisi endur aku ngelimpang diri nyudah aku madah ke iya enggai ke enggai ke bini iya nya nyau kelalu ringat. Pia deh ko Balang nyadi kenu ko cherita Sida iya dia nyau bela takut magang. Santih ninga jaku Balang munyi nya. Ka iya ketawa enggai nyadi tang memulut iya nyau munjung-munjung. Santih tu nemu dini lamban nya bisi utai ke baka nya. Kenu ko nyadi maya nya iya meh sida iya udah badu berandau dia meh Balang lalu madah ngagai tuan rumah anang diarap utai ke sebut aku nya. Aya. Utai ke sebut ku nya ngambi ke nyelung nya badu agi ringat. Enti iya agi ringat ukai berayun aja ransi iya. Berayun ransi nadai ngawa nadai ditu. Enggai ke ringat ngagai kitai serumah tu. Pia deh ko Balang tadi. Nyadi anang madah ke iya utai ku nya nadai bini. Berayun nya munyi utai ke sebut aku nya. Nya kena aku nagang enggai ke bini enggai ke nyelung nya ringat. Naka pemanah nya din. Sigi iya nya meh enggau begulai din deh. Enggau bini aku santih nya lebuh aku ke bejalai kin mindah kin kiya. Pia deh ko Balang au ninga utai munyi nya. Nya baru tuai rumah. Ujai nya badu takut. Kenu ko nya nemu nal ga balang tu ngerema si iya nya tadi. Kenu ko nya nyadi nama deh manah meh sida udah nya nyau berubah ati anak nyelung nyelung empu ukai main medih ati tang meh nya laban takut ka bini. Bini berayun nya dikumbai antu. Aa nya kebuah sida iya nyau serekun nadai berani. Merinsa enda ga orang kelia alah kerema utai baka nya. Pintar, kering, tegal orang kelia ukai baka kitai ke diatu tang dikerema raja berani. Takut. Laban semua jaku ke pansut keraja berani nya kenu ku cherita. Nadai bula deh. Iya pia ku sida iya nadai bula. Raja berani dini kala nyebut utai ngapa. Aaa nya utai ke ngasuh sida tu pechaya amat. Aaa nyadi nama deh nyu bisi setarang Balang enggau bini nya udah dia seduai perlu madah kediri pegila mupuk kami dua laban lama ke udah ditu nyadi anak keduai iya kediri aja din. Pia deh ko Balang bejako nyadi arap ke kita ditu nadai. Penanggul meh maya kami ke pulai nya berayun nyau ga pulai. Pia deh ko Balang jako. Nyadi kenu ko cherita malam nya tumu sida Balang tinduk laban kebuah tumu enggai ke buntau bejalai ukai main penyauh menua ke tuju nya. Nya kebuah tumu tinduk. Nyadi maya. Balang ke tinduk nya kenu ko Balang bisi mimpi. Betemu enggau orang ka enda entu ingat nya gamal orang nya. Tang mah sigi kala meda orang ke bejako enggau iya dalam mimpi. Apu Balang. Iya ke agi enda tau deh nyebut utai sengapa baka nya. Aku ke ngajung kita ke menua tu suba. Ukai ngasuh kita bejaku bula nyebut utai sebarang ngagai orang. Aku ngasuh kita datai kitu seduai dek menyadi ngibun orang ditu nyaga menua dini kitai Iban ke bisi penusah. Nya asuh aku jaga kebuah ke ngenatai kita kitu. Nyadi enti dek majak baka nya dek dibai ku pulai baru. Dembai ku ngagai pulai ke menua kitai, menua asal. Pia deka orang nya awak ke anding aja tinggal laban enda tau bejaku sengapa ba orang ba bansa kitai, bansa kita ke dia. Pia deka orang nya bejaku enggau iya. Iya asai ke kala meda asai ke enda orang ke enggau bejaku udah nya iya tedani pia ko. Nyadi dani tadi tak naka meh iya ke nesal. Nesal kediri udah nyebut utai kena menuku nya laban sida iya amat danjung orang kiya ukai enda dasuh orang bula. Enti kitai ingat ke orang ke endang sigi nganjung kiya suba deh bebini jadi enggau manyi suba ingat kita uhh nya lumpung manding nya nganjung kiya nya enggau betemu dalam mimpi nya. Tang maya ke nyadi mensia suba muling nama iya. Tang kebendar iya, nya lumpung manding. Nya ke betemu enggau iya dalam mimpi. Kenu ko nya, nyadi nesal amat tudah Balang udah nyebut jaku munyi nya bula deh tusi ngagai orang dia. Nya nyu enda enda betul meh Balang tu diatu. Kenu ko ukai ketegal nama, ketegal ka nyelamatka Berayun. Tang kati ko nyelung ke udah merinsa laban berayun nya deh. Kana merinsa utai dikusai ke iya. Enda ngira nya, nya kebuah enda tau enti nitih ka atur uji tak atur manah neh. Tak ambi kedua. Tu enda laban jaku balang nya tak nyilat deh. Nyilat ngagai berayun nya aja nyadi nyelamat ke berayun ari ke belaya enggau bini ke ama ama. Baka nya aja jaku Balang tu. Nyadi kenu ko cherita ari siti taja pia bisi mimpi munyi nya seduai melaki bini amat mulai kediri. Nyadi pulai seduai iya ba rantau jalai iya lalu becherita enggau bini iya utai ke nyadi dalam mimpi iya. Nyadi bini iya pen lalu madah nya meh anang nya nyebut utai enda entu utai enda menuku kitai antu munyi ku orang baruh dago enda jauh ukai ka meda kitai ke ngereja utai enda menuku pia deka bini iya nya meh nesal meh aku udah mantai ku utai munyi nya pia deka Balang bejaku ngan bini iya tang taja pia. Tua ngemutal kediri anang ngingat ke utai nya. Nyadi pajak meh pejalai tua. Arap ke tua tu meruan meh ba rantau jalai nadai utai ngachau nadai utai nanggul. Pia deh ko Balang bejako enggau bini iya. Nyadi kenu ko pagi nya seduai pulai madah ke rumah madah ke semua sida dia lalu bisi pesan ngagai nyelong enda ngasuh kelalu tusah ati. Enggai ke kitai nyu bulih penusah nyu sakit nyu gila pia meh ko nya. Nyadi ati nyelung tan naka pemedih naka pengeringat. Kenu ko cherita nyelung tu ti nitih ke enggai ngeleka ke berayun pama laban berayun nya. Nya meh laban berayun tu enda nemu bansa nama enda berayun laban enda disebut bansa ditu. Iya ngembuan adat enggau perangai ke baka nya. Kenu ko. Nyadi peninga au cherita Balang enggau Anding ba tusun ke 39 leka ke ditu. Nyadi ba tusun tu aku enda entu rindu. Kebuah enda entu rindu lain enda ba tusun tu. Ka dikelaung aku tu ngai nyadi ngai ku danu orang ke ngempu cherita aku meda tusun tu. Nyadi nadai ngachau taja pia aku ngarap kita teperindang meh. Ngena ba tusun tu. Nyadi ba tusun ka datai nya baru bisi nyamai agi dinga kitai. Tusun ke 40. Nyadi sekali tu aku kira mupuk nyadi angka enda ulih mayuh ari kenatai siti tu aja tang ba siti channel nya lagi siti mega nyadi arap ke kita puas meh ati laban aku ke enda entu nyamai sehari tu. Nya kebuah enda ulih natai ke cherita mayuh. Au nyadi nya aja. Terima kasih.